¿Cuáles son? Querían un palito. Yo también quería un palito, pero nada más dígame dónde lo consigo. Ay, perdón. Ah, ya chamuscaste. Allá hay palitos. No, sí. No, pero tienes que calentarlo. Júntale la luz. No, estás comiendo. Ya está todo abajo. ¿Estamos todos? Va, las historias. Ah, apágate, no voy a quemar. ¿A dónde? ¿Aquí? A quien se le caiga una salchicha ahí. Pega todo. Es que lo bajas mucho. Beto.